Kwonka nayo tugarukye twagikora tugaruka tukakwatanisaho kakye n'aba Family Peace Association, egi ni band, egi ni logo yaabo. Omu kakiiko aku baagireho aho n'aho, Zindekaho Ann ari minisita w'emicwe n'emitwarize omu Bukama yaayeta omu bwito ahabw'okucucuka kw'emicwe n'emitwarize omu minyeeto y'ebiro ebi. Itwe nitushoma omu ishomero okwobugana nk'omukaikuru ayokoriire ayokoriire omuyamba obunyansi obumwihira enkozi musenyera omu mazima hati tikyakiriho omwana omukaikuru areeba omukuru takumuha kitiinisa. Omugambirizi w'obugabe bwa Ankole, Paul Muyambi yashoboorora aha bigyendererwa by'okugarizaho obugabe bwa Ankole nk'okugarizaho eby'obuhangwa n'orurimi rw'Orunyankore. Orurimi rwaitu ka rutandikire kutweba, ka twirukire tukaza omu rujungu, ebimwe ebigambo ka tutandikire kubigamba omu Ruganda, emijwarire yaitu, ebi nanka yaanagamba Maama Africa, omwana kujwara okashanga naatambura na nyina okagira oti ogwo nyina niwe yaamushohoza, baaba nibaza kumuha kyaki? Really abanyankore mwehindwire munonga ku mugiire aha mashokye ganyu, ku mugiire aha kwesiiga kwanyu, ku mugiire mbwenu byona bishobire. Muyambi yayongyera agira ngu nibenda kugarizaho eby'obushomesa n'obwegyese obwabaire buriho ira kandi obutakiriho. Okugara obwegyese bwaitu. Obwegyese bwaitu bwine akakwate n'eby'omunyankore yabaire akora. Omunyankore kare akaba agira obwegyese obwabaire bwine akakwate na. N'okwongyera sikiiro omu ngaro. Omunyankore ku yaabaire aruga kushoma yaashoma eby'okuhandiika, akaba agaitaho ebi arikukora, akaba aruka ekiibo, akaba aruka ekirago, akaba abumba enyungu, akaba aheesha, akaba akora ebyo byona. Egyo hati niyo sayansi ei twine eizooba eri. Okureeberera emyanya yaitu n'okutandikaho eirwariro nakyo n'ekigyendererwa kimwe aha bi barikwenda kugarizaho. Ebishaka ekatukorera ekintu ky'amaani, omujungu akaba ari nkahi? Twagumizamu n'amaani ago, Nyakusinga omugabe waitu naagira ngu naanayongyera amaani omu ntunguka y'okuhagira abantu abakujumbura. Kandi twaheza kusingura omuri ebyo, atandikeho n'eirwariro. Tworekyereire okutandikaho eirwariro eriraabe niryorekyerera okucondooza. Nibagyeta research haza tworekyereire okutamba endwara zaitu z'ekinyankore. Agaba Senex ori enganzi y'obugabe bwa Nkore yaahamya abantu ngu n'obu bakiine okugumirwa bagire amatsiko ngu nibakutunga obugabe bwabo. Eky'amazima harimu ka post ak'okwetaaga oshemeriire kuba noine akasente kaawe aku oine kuba notaho. Ekindi nimpeera ekipapura omu byona n'okugira ngu kituhwere. Twena nitumanya ngu na waataho bari emitwaro ebiri oba n'emitwaro eshatu nooba otariyo nookora busha, niziba zitari nyingi. Ahabw'okuba haine eki turikutumiire, haine eki turikuronda kandi nk'oku turikumanya gavumenti yaitu oku erikutwaza n'oku erikukora ebintu byayo, enkora ya Purezidenti Museveni n'omuntu arikwikiriza omu kintu ekikuba kirimu abantu baingi. Anazindikaho yagamba nk'oku obuhangwa buhindukire kandi eki kireetsire obworo ahabw'amadiini maingi agatandikire. Nk'okuza hati kugambira omuntu omushoboorore hati nanka ebyo ebitabo ebyo kandi noija kutureetera emanja. Reero twine ekizibu harimu karanzimatiki ninda kukugambira harimu karanzimatiki ogwo owa karanzimatiki torakimugambira ekyo kwonka nyowe ninyehayo. Nyowe ninyehayo. Mugambire. Yaitu, egyo ni roho yaitu, then hati aha nitwenda kutaho endiijo banner eraabe eriho objectives bwaitu bwa Ankole. Omu bi twahikire. Amakuru aga gashakwa Susan Arinomukisa abwa Tayali West omuri Mbarara. Mukuru atweyongyere kuramura ensi y'Enkore. Twakwimisa twakwebaza ai Mukama, ohimbisibwe.